Mohon perhatian pada penumpang agar tidak mengambil kasur-kasur dari teman-teman tidur di ruang ekonomi. Sekali lagi, penumpang agar tidak mengambil kasur-kasur dari tempat tidur di ruangan ekonomi. Okey, sambungan daripada video sebelumnya, kami sampai di Pelabuhan Nunukan sekitar pukul 1 tengah hari Khamis waktu Indonesia, dan ketibaan kami itu disambut oleh seorang calok ataupun ejen yang kami kenal. Dia yang akan menguruskan perjalanan kami daripada Nunukan ke Pelabuhan Parepare. Dialah yang akan bantu kami beli tiket, penempahan bilik dan juga bantu kami mengangkat segala bagasi dan luggage kami ke dalam kapal yang kami akan naiki. Sebenarnya penjualan tiket-tiket ada dijual secara talian online ataupun direct ke kaunter. Cumanya tiket-tiket ini adalah tiket-tiket yang menawarkan kelas ekonomi sahaja. Sekitar pukul 2 pagi Jumaat, kami sudah berkumpul di Pelabuhan Nunukan untuk dipanggil masuk ke balai berlepas. Masa menunggu tu dengan makcik inilah aku beli nombor SIM card Indonesia bersama dengan package internet. So far okey juga pakai. Makcik ni pun ada buat penukaran wang tapi aku tak tukar dengan dia. Akhirnya saat yang dinantikan tepat pukul 2.45 pagi subuh, kami diarahkan untuk masuk ke dalam kapal Lambelu, dan bila nampak depan mata memang tinggi, lebih kurang 7 tingkat, memang besar, dan tengok cahaya dia pun cantik pada waktu malam. Dan ini juga salah satu impian saya lah untuk naik kapal laut. Pakcik depan kami inilah calok yang urus perjalanan kami. Nah, itulah anak tangga yang akan kami lalui untuk masuk ke tingkat 4. Dari tingkat 4 kami naik lagi melalui tangga ni ke tingkat 6 menuju ke bilik yang telah kami tempah. Inilah laluan mau menuju ke bilik kami. Memang sangat bersih. Di setiap luar bilik memang ada disediakan beg plastik sampah, dan di sepanjang koridor ni juga tidak ada bau langsung rokok, dan juga aircon memang sejuk. Dan inilah bilik kami. Untuk review bilik kami, sila lihat video seterusnya. Okey, ni sarapan pagi kami, ada telur, ada mi, ada nasi. Untuk makanan tengah hari dengan makan malam sebenarnya menu dia sama aja, cuma lauk sejak yang bertukar. Kadang dibagi ikan, kadang dibagi ayam. Kami juga dibagi jus, ada waffle coklat, dan hidangan ni sebenarnya sama aja untuk setiap hari untuk semua penumpang. Bagi aku masakan dia biasa-biasa sejaklah setimpal dengan harga tiket. Untuk hari kedua saya di kapal Lambelu, saya sengaja bangun awal sebab masa ni lah orang semua masih tidur. Jadi saya pun jalan-jalan lah, cek kawasan, cek keadaan, dan cek-cek mana tahu ada matahari terbit. Dan kawasan di tingkat 6 ni memang masih tak ramai orang. Dan saya baru perasan yang tingkat kami ni ada minimart yang ala-ala 7E. Minimart tu pun belum buka lagi, diorang pun beroperasi macam office hour. Masa jalan sorang-sorang ni kan, sebenarnya aku tak berapa takut juga sebab selalu ada pengumuman waktu solat kan. Okey, inilah kawasan koridor luar kapal Lambelu. Okey, keadaan masih lagi belum siang sepenuhnya. Memang saya sorang-sorang je dekat sini, memang tiada orang. Tapi saya bersyukurlah saya dapat bilik dekat tingkat 6 ni ya, sebab masa ni kan masih lagi selepas COVID, masih ada COVID, jadi penjarakan sosial tu sangat diperlukan. Jadi satu lagi, saya tidak perlu bersharing toilet dengan orang kan, jadi saya bersyukurlah saya dapat bilik. Ni tangga mau naik ke dek 7. Setelah habis jalan-jalan sambil berjogging di seluruh kawasan tingkat 6 tu, inilah saat yang dinanti-nantikan, pemandangan matahari terbit guys. Tada, tiada guys, hanyalah embun, bunyi ombak, angin tiup kencang. Kecewa, langsung tiada matahari terbit. Bukan nasib saya lah mau nampak matahari terbit di tengah lautan kan. Apa boleh buat, rasai angin sejalah. Okey, walaupun kecewa tetap juga aku jalan-jalan mengeksplore the ship. Masa jalan-jalan ni terjumpalah aku ni benda. Tangga kecemasan kah ni, apa kah ni? Kenapa bukan tangga ni yang kami guna masa di Pelabuhan Nunukan lah? Wow, memang merasa pening jugalah tengok lautan di bawah tu. Macam teringat aku filem Jaws. Seram-seram.
Okey, dalam tengah hari macam tu saya turunlah ke tingkat 5 kan. Terjumpalah satu kedai makan ni dengan set karaoke. Lepas tu di sini saya nampak bolehlah order-order makanan yang masak-masak, macam mi goreng ke, mi sup ke, apa-apalah. Lepas tu ada dijual roti, makanan ringan, minuman. Tapi harga dia tak juga murah lah. Lepas tu di sini boleh juga kita makan di situ ataupun tapau ke, sambil makan boleh sambil dengar orang karaoke. Satu lagu dicas lah, tapi saya lupa berapa harga. Dan saya pun order lah soto ni, sedap jugalah. Okey, sebelah petang tu saya naik ke tingkat 7 untuk melihat keadaan sekeliling sebab keadaan sudah mula redup dan tidak panas. Sebab tingkat 7 ni dia open space tau, tempat orang duduk untuk healing-healing, tengok pemandangan. Nasiblah masa ni tiada orang, tapi kalau saya terjumpalah ada seorang abang ni tengah healing-healing, tengok pemandangan. Inilah sunsetnya, hampir-hampir mau sunset sebab ini berdekat, sudah dekat area pelabuhan Balikpapan. Okey, sewaktu mau dekat sudah dengan pelabuhan Balikpapan kan, nampak sudah tu bot-bot kecil berkeluaran untuk motolak ini kapal ke pelabuhan. Nampak sudah staff-staff pun berkeluaran. Sekitar pukul 5 petang tu kami sampai sudah di pelabuhan Semayang Balikpapan. Nah, inilah pemandangan pelabuhannya, cantik dan besar. Sepatutnya kami bersandar di pelabuhan ni selama 4 jam dan penumpang juga boleh dibenarkan turunlah untuk mengelilingi Balikpapan tu, tapi kami stay saja di kapal. Dan inilah pemandangan orang mula naik masuk ke dalam kapal. Okey, ini breakfast kami untuk hari ketiga. Sarapan dia ada lain sikit sebab dibagi telur goreng. Kimchi ni saya sendiri bawa dari Tawau. Nah, dia bertahan jugalah di atas kapal selama 3 hari. Nah, lepas je aku makan sarapan tu, teruslah aku naik pergi tingkat 7. Aku ambil feeling-feeling terakhirku bersama dengan kapal Lambelu. Nah, nak tahu lagi bila lagi ada peluang aku naikkan kapal laut begini besar. Nah, nampaklah ini kenangan terakhirku bersama. Takkan ku lupa. Nah, ini nampak sudah tu pemandangan bandar Parepare. Akhirnya sekitar pukul 12.30 hari ni kami sampai sudah di pelabuhan Parepare. Nah, inilah keadaan kapal Lambelu di siang hari. Mengingatkan saya kepada scene Indiana Jones. Selamat tinggal pelabuhan Parepare. Ada jodoh kita jumpa lagi.